Bekkunore patturu turu, ar juju. Ecche hi hoide oi 5 tarik, amar je rejjo habor 50 pollar je Biju paloni or, obat sejar, Machmara, Ledra Diwan iskulo madot. Te din magene ingirine hi hoide oi, nanan bamottun hi nang hoide, Sejattol bamottun, mane Sejattol bam, Machmara bamottun, nanan bamottun hi nang hoide hambol don. Thik sedokken gurinei eccheyo hi nang hoide, ei Sejattolor Bagesuri adamottun ecchon amare hambol di. Iyot je aman, iye, Changma, Tujimpuro Changma adaman je banade, senotte tara iyot hi hoide bolabol di ecchon. Te mui tarattun pije gurinei ecche bebuk dagi tara hoijon ecchon ecche tara pije. Hoito ami Bagesurittun. Bagesurittun hoijon ecchon de? 20 jon, oh. Thik sedokken gurinei 20 jon tara ecche hi nang hoide Bagesurittun bol di ecchon. Bana ecche Bagesurittun noi, Andasurattun, iyettun bol di ecchon. Te mui tarattun aro pije gurinei. Te dadu, tumi hi hoide ecche je Changma adamanot je bolabol di eccho, mane hi hi ham goccho tumi? Ami mono ghor ekkan, ar matti ghor ekkan bol di, oh. Te aro hi hoide oi, ebar ayo mui aro ekkan tomattun pije gurinei je hi hoide oi, iyot je mane ami hi hoide oi, undi do ama ground do age, iyot amar hi hoide oi, Tujimpuro Changma adaman bana age na. Te bottoman mane hi hoide oi, asole Tujimpuro Changma adam lager na siyan no lager? Sedokken gurinei adi ekkana. Tumi do hi hoide oi je agettun dhuri ham guri guri bej hobor peba amattun bej, ami do ikkunu manuj. Senotte pije gorongotte. Ene do gome dale saji guji thol, saji guji iye golle jode bode Changma adamo dok debo. Iyot jemon dingi ghor age, dingi sal age, ama huro ghor, sagol ghor bek tebo iyot. Mane puroni amolor jini didi sudome tara adam di royon, thik sedokken gurinei adamano dok guri gome dale sajele hamakkai obo. Mane Tujimpuro Changma adam bolte iyen hodo sette ayo. Mane ekkan Tujimpuro Changma adamot gele hi hoide oi? Hi hi pai? Oi, oi, jeni pai seni. Oi de. Ekdom hi hoide sagol ghorottun dhuri, huro ghorottun, huro lurottun dhurinei, suguro arottun dhurinei, hiyong dhurinei ekkan iskul jong. Oi na? Oi, oi. Te ese noi, patturu turu, te ami bekkune hujuri ragebong. 11 tarigottun ama hi nang hoide Biju, rejjo habor Biju ekkana arambo ode jar, senotte bekkunore hi nang hoide ama madodi amar ekkana. Emne do hi hoide bekkune jar je doge bolabol dedon. Thik sedokken gurinei aro amare iyot iya hi nang hoide bolabol dilegi magen. Amare je iyeni banei tumi jodi no ejode oi, iyeni honna sebogi, honna hi nang hoide iyeni iye guribogi, senotte bekkunore ami ei bolabolano ami ser bekkun. Bekkunore patturu turu.